Natan pena Sang Hyang Surya. Tanpa tejo. Ratu Ida Pangrango sinami. Kadi tan péndah makadi Ida Sang Hyang Suryané mangkin tanpa teja. Wah. Kancil Ida Muas raris. Ri kanyekané punika né mangkin makadi Ida raris mangandika. Pamané makejang. Kadi asapuniki runtuh pangandikané ujah titiang, uduh paman, pamané ajak makejang. Baos nira padingehang. Né jani sandang pesan paman pada ajak makejang, apang prasida dingeh, tekéning apa ané baosang gelah. Apang weruh sareng sami. Sing ja delet maka tetujon gelah, apang prasida makejang pada paman yatna mirengang baos gelah. Apang prasida timbak apa né baosang gelah. Osanira madingang orta jati. Pamekasné baosang gelah ané jani, apa luir ané prasida piarsayang gelah manut tekéning daging orta maka sujati. Ya. Ida Dang Hyang setata nyumbungang raga. Yéning manut kadi orta ané prasida piarsayang gelah, makadi Ida setata nyumbungang ragan Idané. Ya. Nyapa aku kadi riri. Di sajeroning punika setata makadi Ida nyapa kadi aku, mabina-bina setata uning. Kocap weruh swarga. Setata nganikayang ragan Idané weruh uning ring kawéntenan swargané. Ya. Lintang kelep daging sastra. Setata taler Ida maosang ragan Idané uning telep ring saluiring daging-daging sastra agama. Ngarti osah kayun mami. Mawasana raris prasida ngranayang osah keneh manira. Nang pinaka kéngkén abet madaya jani. Sawiréh buka Ida manut dadi ané piarsayang gelah. Né jani kénkén abetné, apang prasida mautsaha né jani. Sagoban Gusti Patih. Matur bakti. Inggih, disampuné mandeg makadi baos Idané. Né mangkin nyawis raris Gusti Patih matur antuk ban Batara. Ratu tedung jagat. Inggih pidabdab nawek titiang Ratu, sané banget sungkemin titiang pinaka tedung jagat Palungguh Cokor Déwa. Purun titiang matur mangkin. Pidabdab nawekang pisan titiang, lugra titiang Ratu, prasida mangkin sayaga purun kadi titiang matur ring Ratu. Nasikin segara. Kémaon sadurung nglantur, makadi titiang purun matur ring Palungguh Ratu, ampurayang banget, makadi titiang ikatunaya, waluya titiang nasikin segara. Yén sangsaya maring anak lingsir. Yén menawi Palungguh Ratu kantun madué kayun sumelang, Sangsaya ring Ida Anak Lingsir pamekas. Titiang Né mangkin praya purun makadi titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa, mangda prasida Cokor I Déwa sapunika. Niki wénten naya singgih. Napi luir sané pacang aturang titiang ring Palungguh Ratu wantah marupa wiwika sané dahat singgih Ratu. Ledang Ratu miragiang. Menawiné yéning kangkat antuk Ratu, ledang né mangkin piarsayang Ratu. Niki angsa anggén srana. Manepasi. Niki Ratu Suryan wénten makadi angsa satmaka anggén pinaka sarana. Ring sumur Nah, di Facebook konyang ketinggalan penyanyi Bali ya. Ledang né mangkin Palungguh Ratu ngenahang makadi angsa nika ring semiri. Kelabang anggén ngarurupi. Yéning sampun prasida ngenahang angsané punika irika ring sumur, raris rubin antuk kelabang. Singgih dang pang tan ngalimbang. Astikayang san mangda prasida singit kawéntenanipun angsa. Sapunika aturin Ida Sang Resi. Inggih, Ratu Ida Dané pangrenga sinamian. Kadi asapunika atur sané prasida katiba majeng ring Ida Sang Resi. Ya. Nabas dagingnya. Mangdané prasida kaanggén pinaka sarana sakaluirnyané. Yéning tuh resi luwih. pastika Ida maraga luih. Saking swara. Sidana. Mawi saking pasuara prasida pacang nepah sapunika. Dagat ledah. Ida Dalem manampénin. Wicakaning atur Idané, né mangkin makadi Ida Dalem ledang Ida nampi makadi aturnyané. Nuli mangandika. Antuk ledang kayun Idané, né mangkin raris sah ledang taler ngruntuhang pawecana. Duh, Paman Jati Duh, Paman, Paman Patih Wiyati luih utama kena Paman ni. Jalanaya. Sida atur papan ni kapiarsiang bantelah nak ni jani jalan naya nintu jalan apa nak. Nanging ana piteket jani. Sakéwala ada nyén pakinget bapa tekéning paman anjani. Asing Asing-asing ané prasida bakal jalanang pinaka wika. Patut nyepel mangda sini. Patut paman sepel apang silih, apang warna. Asing tempel janten pejah. Sawiréh yén sing sida ban paman nyilibang anintu sinah bakal ngaranang sengkala, kéto paman.